Lamani bagai, sasi di bagai, Kotani bagai, sasi di bagai. Bubagera, ayo, rokok, ayo, Kotani kuko, waktu mathunan belakang hambai. Cini am Chinese jot talukron belabelak na hambai maribo. Ini cini Ramchandra Ghat constituency vision khobjak. Cini miaje cing kaisa video clip nugo cing hopung thimala liya. Cini Bubagera na je oma ke hanang pinang khlaiman nugi. Taibo cing belak na khadujak. Ini thansangai phaimani jorabo. Ini cini o do pharang no. Orai porai khlainan bagai. Buni dofani siliwo khlainai cini khoroksa khorong lijar dong. Sing bornobo hamzagani koyo oma haije buni chuklo tak laidi chini Bubagera je ke chini bagai samung khlai dango chini dofana muktirena bagai botini sar thari dango o jara tin jotto chini tibar sang bagai awan bagai phari takuro sing tini o jarawo khorosana chung national level sejale oi chini Bubagera thanchan mari himlayan chini Bubagera borom dewe chung baska agolayena tini oma haike chini Bubagera na tumung jodi chung logi laikai chung sal chung grade tebel manai chung odo fawa chung haino hai chung des kaplang finai tang hinge chung muitunar nangnai chini bu phana chung borom riya hakai salja chin kapala chin birman tango awan bagai chung chini bu phana borom riya hakai chini buskangni chung chobao chini bagai birman sopai nai awan bagai chung ojarawa chung jotto palglai chini Bubagera na logiri nai chini Bubagera dagi mungti chung choli nai chini Bubagera sama haike chung samung khlai nai omo chin ka thanchan mari yaba miani jorwa chung lukha chini Bubagera putala sogai chini Bubagera khukti mosana belakina baka saka chung mia hopung khlai mala liya yaba request khlai kebo tumung jodi Bubagera omai khlai tong hake naro thanchan mario firok di kha kaham chini Bubagera logyo sokpai di chung jotto Bubagera samplio tongai chung jotto pal khlai chung chini chobao kaplang lai nai one last fight kaplang lai nai chini permanent solution by kaplang nai abo chini harmong politic juda khai wal india chini harmong thanchan lai chini Bubagera je paitak choba chini permanent solution je gada teblan choba o soban kaplang khlai nai hambai monte tam sanai abo bongni culture borok buni dofa bai je furing hojaka nini bu phana nang khukti mosudi nini bohan nang lathri di abo bong culture pia chini culture amtia chini culture tang Bubagera ni naidi bombia bo asik khaji tongman yaglo bo message tongo kebo na hame kokta sari kebo na hame kokta per dini tang abon chin Bubagera kubi hamjang mani Bubagera kubi nakar mani chin Bubagera leader o haimo krei je boro tini buibe hamje hame sajagi tongbo khukti musa tongbo je tini oma haike kha kota bai lam sunai Bubagera leader take up krei chini Bubagera chino fiongna bagai chin lamri tongo chung joto tibarsa logi tongo Bubagera sayo tongo chung samglane chung salcha ohani kaplai nai jotono hambai